ciao ensemen. Sch'ins termetta ina brev cun la posta e tatga se ina marca B, allora vo quei in po pidei enfin chi la brev è ti dretg lia chi cun ina marca A. Agl internet è quei dentant oter. Là è la reit per tuts medem sperta. Quei valevan fin in ussa er als Stats Unids dall'America, ma ussa è nia decidia chi chi paja daplè o er la pli sperta reit. Damai la schinumnada neutralitad en la reit vala betg pli. La neutralità illa rait muossa cha tuot las datas chi vegnan transportadas i'l internet vegnan datas inavant istess svelt da quel chi trametta fin a quel chi tschüf ella. Ma ussa as dess quai müdar i'ls Stadis Units. La controlla da telecommunicaziun s'ha decis cunter quella neutralità. Quai voul dir cha sch'üna firma voul cha sias informaziuns rivan pro la glieud, po ella pajar dapü uschè cha las datas vegnan transportadas plü svelt. Uschè profitan firmas chi han avonda raps. Otras cun pü pacs raps nu pon far quellas investiziuns. Las persunas chi stan davo quai speran chi vegnan fattas dapüssas investiziuns i'l internet. Ma il problem es eir cha la persuna chi ha fat surf en il internet nu tschüffa tuot las informaziuns ch'el vess tschüf avant. Quei plai dentant betg a tuts, ma cun quei chi è betg ina lescha, mabain ina decisiun, so ch'ella anc gnir midada. Tge faschez vus oters uscheia siva scola? È cler, pensums. Ma i manetg schigliò uscheia. Dus mats dalla Surselva on lur atgna fatschenta e fon da quels sco. Quei ein Dea ed Elia, dus scolars da Flem. Vid la scola patratgan els oz denton buc pli, oz vai per la lavur. E per quella lavur ein els el temps liber bunamein adina el luvratori, quel s'auda il bab da Dea che fa aissas da neiv e surf o da lenn. Dea ed Elia han schon mirau tier bia col bab lavura. Oz seni buca per mirar tier. Das sind Schickel fa Pause. Okay. Okay. Beppo, du kannst jetzt Pause machen, dann machen wir weiter. Okay. E perquei fa il bab oz plaz als dus luvrers. Fa exact il medem sco quei ch'il bab fa, quei levan els denton buc. Els dus han giu in'atgna idea. Oz vainsa il sen da far vinavon da quels pigns portaclavs. Ei quei vossa fatschenta? Ne, schon empau. Also, der piuttosto una pintga. Dapi in onn han Dea ed Elia schon la fatschenta da portaclavs. Ed en quei temps han els produciu bien 180 tocs. 40 da quels ein schon vendi ed enconuschents e parents, mintgin per 4 francs. E propi, ins vesa immediat, quels dus fan quei cheu buc per l'emprema ga. Suenter ch'els han culau ensemen differentas plattas da lenn, sto la cola schigiar per diesch minutas. E lu sai gleiti ir vinavon. Il team ha partiu si bein las lavurs e perquei va tut fetg spert. Per ch'i detti la fin ina biala fuorma dad in'aissa da surf eis ei da gimar mintga portaclav culla maschina ed ha bein adatg dalla detta. Els dus han empriu dal bab da Dea co ei entuorn cun tut quellas maschinas ed uaffens e perquei il bab è adina dentuorn sch'i drovan agid. Ist gut. Els scolars han plascher da far quella lavur e tuttina han els ina finamira. Els vulan spargnar tut ils daners che vegnan en culs portaclavs. Per contonscher quella finamira han els bia uras lavur. E quella ston els far sper ir a scola. Sa sche quei va bein? Gie, schi miez, also also el davos temps vegn buc pli fatg aschi giu bia, aber uss entscheivi puspei. I dat in motiv daco ch'i vegn puspei a vegnir pli stregn per Dea ed Elia. Els han dacuort survegniu in'empustaziun per tschien tocs alla ga. Also jeu quel ei super. Nus gie, ussa quei ei ualti biars, aschia che nus dai nov biars, aber nus figein gie adina puspei novs. Lu va quei schon. E sper la gronda lavur chi drova per manar ina fatschenta, s'auda denton tuttina ella lavur per la scola. Ah, vurdar sen las steilas, quei è schon bellezza. Quei è dentant betg angal per me fascinont. Ils carstgauns han schon dadei giavischs da saver bandunar la terra e de scuvrir oters planets. E quest enda ins ho decidia davart ils proxims pass. Il president dils Stats Unids dall'America ha numnadamain giu l'incumbensa da puspei termetter astronauts en la linea. Sottascret che l'incumbensa ha il president american 45 onns siva che la NASA ha termess per la davosa gieda carstgauns sen la linea. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Quai ei in pign pass per in carstgaun, mo in grond segl per la carstgaunadad. Quai ein ils plaids da Neil Armstrong, cu el ha fatg siu emprem pass silla glina ils 20 da fanadur 1969, pia avon 48 onns. Lu ha la NASA dumignau da termetter las empremas persunas silla glina. La NASA ei numnadamain in'organisaziun americana ch'è responsabla per missiuns spazialas, pia per sgols o el spazi. E quai fa ella cun navs spazialas ed astronauts ni cun sondas spazialas che fan liungs viadis o el spazi per termetter informaziuns anavos sin tiara. Mo er cun satellits che sgolan entuorn il mund rimnan datas, sco per exempel per saver tgei aura che fetschi. E grazia als satellits eisi er pusseivel da telefonar sin tschella vart dil mund. Tier la NASA vegnan denton buc mo novas tecnologias scuvridas, i va er per explorar novas caussas davart nies mund ni co nies clima funcziunescha a semida. Pia la missiun dalla NASA ei da capir nies mund, da perscrutar igl univers e dad encurir autra veta. Mo il motiv principal da co chi vegniu igl onn 1958 tier la fundaziun dalla NASA ei stau la concurrenza cun la Uniun Sovietica ch'ei oz la Russia. Ils americans levan esser ils emprims che vegnan da scuvrir la veta ordvart nies mund. Mo ils Russ ein stai pli sperts. Els ein stai ils emprems che han saviu termetter lur satellit Sputnik in ad ell'emprema persuna Juri Gagarin o el spazi. Mo la cuorsa silla glina han ils americans gudignau. Ma eba, ussa va la cursa anavant. L'idea è numnadamain d'installar sen la linea ina basa per saver far davent da là anavant il viadi vers il planet Mars. E quest'emda ha la NASA er communitgà d'avair chattà in nov planet. Dentant betg egn al noss sistem solar, mabain en in oter pli lunsch davent. Ed il planet porta il num Kepler 90i. Il spezial veda lez è ch'il computer ha chattà il planet e betg in carstgaun, damai intelligenza artifiziala. Sumigliant alla Terra vo er Kepler 90i enturn il sis sulegl. En calcul d'inferenza chi è là in toc picciò chi tar nus, numnadamaing enfin in 430 grads. Puh, quai fiss propa mengia chod per me. Ed ussa restainsa gist al extraterrester. Igl era eneda avant lung, lung taimp an ina galaxia lunsch, lunsch davent. Ma che co è betg propi medem sco quei film. Vus oters cunoschets franc quella spada, la spada da X dils films da Star Wars. Luke Skywalker, Meister Yoda, Princessa Leia. Figüras or dals films da Star Wars. Films chi fascineschan e quai fingià daspö 40 ons. Il on 1977 es il prüm film da Star Wars gnü al kino e daspö quist'eivna as po avair al ottavel film cul nom L'ultim Jedi. Resümà cuort l'istorgia, i va per ün cumbat tanter il bun ed il nosch e per che vart as decider. E daspö els ons 70 nu s'han be müdà ils effets, dimpersè eir l'intera reclama intuorn als films. I s'ha badà chi nu's lascha far raps be cun vender tickets pel kino, dimpersè eir cun merchandise, dimena roba sco giovarets, büschmainta e costüms dal film. Possa la forza esser cun vus oters. Uff. Cun quella spada da plastic vai insomma ina schanza. Ma ich scap che pi gugent. Fin la tremda. Ciao zusammen.